press briefing iri akuluakulu mai Mary na Vicha kuti amadikira kuti achakwera alengeze kuti saime nawo pa ballot paper. Iyi ndi press briefing ya DPP nde akuluakulu kuti zinthu tingoonera ballot dzina lawo lichokepo kuti zavuta zafika pa mwana wakana phala amalawi ndakanika ndinayisetsa ndimaona ngati achakwera kanakula chocho koma lero mzibwera ndi maboza mkali ngati anthu osamala anthu mwatilephera mwatikanika zakukani pasanzanu anthu abwerere kutsogoleri wina aliyense akumva kupweteka kuyambira wamwamba mpaka wapansi anena Dr. BP kuna kuti anzathu amene ali maofisi azimayi amene ali ntchito zapamwamba akukumananso ndi zovuta zambiri azimayi amene ali mabizinesi mavenda mabizinesi awo anaduka kalekale azimayi amene ali kumudzi ngati ine zimayi wakumudzi wakwetemule tikukumana ndi mavuto chaka chinocho mzimayi akugonera kondole ana akungosanza naye kutsegula mimba zinthu zoti sanajepo chitedze chija ndeti umphwanya deire tu yabwidwa kuti kudya nangati panga bwaji tikapita kwa azimayi anzathu akunsanja miyendo yaduka mikono yaduka m'madzi muchire kusakanyika tikapita kwa azimayi kuphalombe kumapanga udzu nkumapera kumasinja nkumapera kupanga nsima zinthu zoti sanajepo nkale lomwe kodi mukudzala matenda anji mthupi mwathu inuyo matenda anji amene mudzala mthupi mwathu pamawa kodi mavuto amene wawa tidzathana nawo bwanji ngati dziwo ana athu tsogolo ndi lotani nzeru zawo zikhala bwanji fuati makhupira nzeru za mwana zimabweranso ndi diet yabwino ngati mwana sakudya bwino muzaka zimene growth ikuchitika mwana pamene akupita kutsogolana amene adzakhala opanda nzeru adzakhala ndi nthenda zosadziwika zonsezo mukutiononga ndinu achakwera mukutiononga dziko mukutionongera ana mukutionongera mtundu lapani mulape mukamachoka pa 16 mulape otherwise mulungu akukanthanisa kubisireni takwiya nanu kwambiri amalawi mukwiye kuli inuko kulikonse kumene muliko kukwiya asatumana koma ine ndikupemphani mukwiye aliyense amene wamvera ululu akwiye izi zikuchitika zisizoona chipisani fertilizer tigula koma sakuvoterani anthu ndiponso akachipisa tithapange tikaguliretu tigule achita ufuna kuti tigule koma sakuvotera olo lero mutapereka nyumba iliyonse 1 million sizinunka kanthu 5 days yatsalayi olo chili chibwenzi akulu ungodziwiratu kuti iyi akanika olo chili chibwenzi pepani mayi amalawi kumene kutundi kulira kumene mayi na Vicha achitapo akuliriranidwa amalawi tili ndi pa 16 masiku ochepa 16 September wiki ama akuti ndabusa koma mbusa amene amaitanira dzina la Mulungu dzina la Ambuye Yesu zochititsa manyazi mapanga chonchi penaso kumanena kuti ife dziko lathu lino timapemphera Mulungu tumachita odabwa kuti Mulungu wake ndiye kuti anthu amene tikupemphera zomvetsa chisoni kwambiri koma tili ndi mwayi kuti ino mwayi wapatsidwa kwa ife sudawawa kwapatsanso mpata kuti akhaleponso angadzapanga design ngamene ankanenera muja kuti 2 years ndikapanda kukonza zinthu ndidzapanga design awa mpaka ndikhala nawo mpana 5 years ngati panopa tikunena kuti soya pieces ufika 1000 kuchokera pa 70 kwacha mu 2020 afika 10000 ngati kuti bagi la chimanga likufika 95000 kuchokera pa 7500 in 2020 ulendo uno bagi la chimanga lijalo kumatha 5 years tigula 1 million kwacha ngati fertilizer amene iyo tunena kuti 180000 lokata chipitsa papa kwa masiku amene atsalawo fertilizer amene iyo tidzagula 5 million tupa limodzi tikwanitsa amayi pa nyumbapo mukwanitsa abambo mukwanitsa pa nyumbapo lokata bweretsa 5000 lokata tipatsa 10000 lokata tipatsa 20000 o 50000 kulandira amene akulandira mafumu kodi 50000 ingakagule thumba la chimanga kodi mavuto amene wawo tikwanitsa kuthana nawo chifukwa cha ndalama imene atipatsa achakwera awa ndi aneneri wonyenga amabwera ndi pakamwa pakuthwa itsanana pakamwa pakuthwa kumayankhula chizungu chakuti mwinanso ifenso samachimvetsa bwinobwino kuli kutinamizira kutifuna kutibera ndiye mwina mwake ndisankhule kwambiri ndapatsenso Honorable Samia Suleiman chifukwa chimene chikuchitika m'bomamu ndi chibwana kwambiri chikuchitika m'bomamu ndi chibwana komanso anthu adziwe kuti ku polisi kuti boma likupita mudzafotokozera bwana Benipili mwafotokozere ku polisi zonse zasokonekera boma lapita ku ame zonse zasokonekera boma lapita kuli konseko
anthu panopa sakuwafunanso Achakwera mwafotokozere zimenezi chifukwa anthu azidziwa kunjaku lokatapereka ndalama za mtundu wanji boma ili lapita anthu sakulifuna yani ndiponso sangabere mwafotokozere zimenezo zikomo kwambiri kungonjezerapo kuti milandu anenaonapo Ben Phirich ilipo yambiri pali milandu ya straightforward yokuti anavomera kale mukumbukira enamo nthawi imeneyo Achakwera amatenga boma ku Adimaki tinali ndi chimanga chambiri ku NFRA tinali ndi over 60,000 metric tons munkhokwe ku Adimaki tinali ndi mpunga wankhanikhani tinali ndi cotton lint tinali ndi mtedza tinali ndi nyemba tikumbukira wina wake wamkulu wa NGC Malawi Congress akunena kuti ine ndaba chimanga koma there are big fish mukumbukira niyo maripoti ndi milandu yokuti ilipo kale ku polisi inapangidwa kale koma chifukwa chokuti munthu uja akuvala cha Congress kuima pafupi ndi president palibe akumufunsa akumugwira koma milandu ilipo kale nkhani ya ku Buchale tinanamizidwa pano kuti ndalama yakatengedwa zonama mpaka lero kufuna kuti pusisa tikuziwa kuti ndi mwana wa munthu wamkulu kwambiri amene anakasha ndalama manager ku Washington umbono lipo milandu imene ndiyo kuti ilipo ndikale ife chimene tikufuna ndichonena kuti ngati boma limene likuyamba pa 17 tithane ndi njala tikhale ndi program imene itapindule Malawi aliyense takhala tikuwauza boma kuti program yanu ya AIP ndiyongoberapo ndalama chiyambireni nawo 5 years sinatipindulire yeti chaka china chilichonse tikuyikamo mabiliyoni ambirimbiri koma ndalama ija akungoiba kokagula fetereza abe kobweresa fetereza abe kogawa fetereza abe sizikuyenda tifuna programu iphikidwe bwino ngati mukulima nandolo tikuthandizeni pa ulimi wanu wa nandolo ngati mukulima mpunga tikuthandizeni pa ulimi wanu wa mpunga ndi zimene mukufuna kuti ulimi wanu wa mpunga upite patsogolo sitingampase munthu amene walima nthochi wakumolere fetereza wachimanga apangana chani ndi izizi akumangogulitsa kwa mavenda kupeza kuti mpaka na fetereza akungopanga recycle Malawi momuno mpaka fetereza kuonongeka kupanga expire so konzekerana Malawi njala ilipoyi Achakwera ndi timu yawo anachita kuiphika kuti tisanduke anthu osauka tisanduke anthu anjala tizikayima panzere nkumagwadira akatipasa 5,000 Amalawi tikhale akapolo a Congress koma tikuthana naso tinkanena ife chimanga tsekani maboda chisatuluke kunja mukumbukira kupezeka kuti nduna zimene zimatulusa chimanga kunja umitinapo takhala tikupereka ma advice ambirimbiri koma kuona kuti sakutimvera kodi boma lisintha bwanji chuma cha boma chisintha bwanji tapitani ku Eskom mukaone Eskom anatinamiza Achakwera kuti ma blackout athana nawo atha ma blackout pitani ku Eskom angotenga azibale yawo ndi mbumba yawo sizinachitikepo over 60 directors tapitani no reporters ku Eskom tinayo list you now every director needs a brand new car ndio kumachita usankha zimaprado zokuma mukaone package yawo kuti dziko limene lilimu can we afford for an institution like Eskom which is not even performing half ndikumakaika kuma directors over 60 chakuti mutumu zikuyenda ma president sizikuyenda we need serious cost saving measures kuyambira pa 16 mmene amanenera professor akonza kale committee imene kuyang'ana kuti kodi tingapange save part ndalama itigwiritse bwino ntchito mwamva professor akunena kuti he has already sourced almost $2 billion to be injected into our economy kuti tizithano kugwiritsa rate ya ku banki ija
ndikayipeza dola ku banki. Because that's what we need. Dola kungopezeka ku banki. Immediately zinthu by half zikusika. Because ku banki ndi 1,700. Mukapita ku black market pano ndi 5,000. So BRED ya Malawi tikubwera anatinamiza amumba. Ndalankhula ndi ma factory ya sugar. Sugar basa ife tinauza ku parliament. Sugar ino nduna yanu imozi kutulusa sugar kupita ku Zimbabwe. Tinapereka umboni even ma truck numbers. Name of transporter. Anatuta sugar yense wakuno kugulisa ku Zimbabwe. Nduna atu umboni tinao. Lero amumba wakabwera yayi talankhula ndi makampani a sugar asisa wasika. Tizingonamizidwa daily. Tikuziwa pali nkhani za sata. Nduna ina inakana kumangidwa patatuluka warrant of arrest. Ndikambisa kunyumba kwa nduna ina kuti asamangidwe. Tikuziziwa zilipo. Mawarrant amene agwira ntchito Amalawi azichiona chenicheni. Sikalekale. Tinanena ife kuti izi akunena za G2G zonama. Inu maripota azisopena. Kumabakira zimene zija G2G. Ife timango yang'ana kuti lero ili kuti G2G. Tinaona amumba Aniki Chakwera abwana akujambulisa ndi anthu atavala mikanjo kuti namiza kuti ndeni aka migodi ya mafuta. Zili kuti Aniki munapita atu kunjako ndi amumba kwa gulu la mafuta. Zili kuti komanso mati ngambwi mafuta ali kuti. Zulo ndaenda chokera ku Mangochi. Nsewu abambo anthu agona mu filling station. Azimuna anthu agona mu filling station. Mukuti zunza to ino Achakwera. Nkumafunanso 5 years ina kuti mutitani. Komanso ipomaliza nene ichi pali malamulo ena tinapanga mokakamizidwa chifukwa chokuti anali ndi manambazi malamulo ophwanyaso malamulo. Ifeyo a DPP tikunena kuti malamulo amene aja tikangolowa pa 17 tikuchotsa. Lamulo limodzi limene limatipweteka ndikuchotsa mphamvu zogulira mafuta ku PPDA ku SCB. Osafunika so due diligence. Akuti munthu mmodzi basi ankhoza kungozuka lero ukupita kagula mafuta aziko. Ndi izi lero tikuona chief of staff kukhala munthu amagula mafuta adziko zikuyenda. Pali malamulo ena okuti tikuyena tikakonzi tipanga ndithu Amalawi konzekani kuli zambiri zimene tichita kusogoloko kuti zinthu zibwerere mu chimake. So kwambiri Honorable Same Suleiman, Honorable Ben, ndaona kuti mufuna so mtima wanu uthamanga kwambiri. Ndithu. Ineyo ndilankhule kumaliza. Koma ndifuna ndiyankhule ndi Amalawi. Sitimayesera voti chifukwa imakhala zaka 5. Zaka 5 mwana amabadwa mpaka nakuyamba standard 1. Ndiye ndimafuna ndikupempheni Amalawi konse kumene muli. Ino amene muli panzere wa mafuta taziyang'aneni zaka 5 mukupangabe zimene mukupangazo. Akukuwuzani kuti boma ndi lomweli. Ino amene ndinu ma civil servants anzanga ntolankhani and wina aliyense kunja kumene muliko mafuta amene mukukhala nawo zaka zina 5 kuchokera pano kupita chitsolo. Are you sure? For a minute. Aliyense angoganiza mmene wagulira dzulo chakudya cha kunyumba kwake. Are you sure boma ndi lomweli? Ndiye ndimalize pokuwuzani izi. Number 1, voti ina iliyonse imene si kupita kwa adadi ndiye kuti voti yo ikupita ku Malawi Congress Party. Chifukwa kulibeko chipani china malingana ndi evidence imene ili pa ground imene ingathe kuchotsa MCP. Ndiye kuti tikuthandizira tikakavotera chipani china chilichonse tikuthandizira kunena kuti Malawi Congress Party ipitilirebe kukhala mboma. Ndikupempheni voti ina iliyonse tikayipereka kwa adadi. Number 2, nimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti si try and error imene tiipange. Tinakhalako mbomamu, we have done it before. Taphunzira zimene tinkalakwitsa zimene timakonza ndipo takonza. Mmene ndikunenera dzulo mmene ndimakumana ndi incoming chief secretary,
the incoming Director General of ACB, they were so ready. What are we going to do? Probably other than being bubbly. Number one, physical discipline. Very important. APM ineni manena ntaizoso kuti ndinakhala mu cabinet koma ifeyo ngati kuli master odziwa kuchepetsa maonongedwe a makobidi aboma ndiye kulibenso kuposa Professor Arthur Mutharika. To prove that, we had a 20-member cabinet, and the 20-member cabinet imeneyo was inclusive of president and vice president. Muwerenge matripi amene anaenda Professor Arthur Mutharika, both local and international. Ku salary yatu inali half. So ndakamba kali start. 1, lean cabinet 20. Number 2, travel zochepa. Number 3, masalary yatu tinkalandira half. Ineyo tinkatukuma na ndima MP azanga ku parliament kuwafusa ndalama zimene akulandira. There was a time ndinkalandira mwina 120,000 kwacha. It calls for a mature leader to do all that, and that's what we'll do. Number 2, a professor amene anena kuti he is going to devolve resources from Capitol Hill to councils kumene kundikuika ndalama mu economy so that economy yathu idzienda, buying power ikhaleko. Ino atolankhani mudzita kupita kuma councils kukaona kuti kodi ntchito ikuenda bwanji nkutenga kwa allowance osati yakuba koma enieni. Anthu mmidzi azikatha kututa mchenga nkumakaperekera, anthu mabiruda ala azipeza ntchito, ama artisans ama technical college ajaumba zinthu azitha kupeza ndalama, buying power ilipo, msonkho tidzitolera bwino. Dziko lililonse limene economy yake ikuoneka kuti ikuchita bwino mmaonera chani? Construction industry. Cement akunenedwa idzidzakhala kuti zimene zizi zakonzedwa boma lake ndilino, ndipo every system is in place. Mainu amene mwana wanu osankhidwa kupita ku secondary school mwayamba kuimbira kale mashado ndi ma MP kudandaula kuti kodi school fees ziyenda bwanji anaka makatsekulira pa 22, mavuto anu musadandaulenso. Chifukwa kuyambira pa 17 tikamapita kutsogolo kulibenso school fees ku school ya boma, primary, secondary, komanso examination fee kulibe. So budget imeneyo iwalani. Inu chimene mukungoyena kuchita mupite mukavote. Inu amene muli pa line ya mafuta inuyo ziyenda chifukwa G2G kaya ndi kumagulidwa mafuta DPP madziwa bwino tidzachitanso kuti tikonze system yogulira mafuta ndipo mafuta amene wawo akucheperani. Amalawi amene simunapange decision amati inu undecided voters ndithana ndi malizire ndi inuyo ndikupempheni mwansoni za Ambuye kusapanga chisankho choti nkavotera ndani nkuganizanso kuti nsakavote nkuvota kumene koma nkuvotera MCP chifukwa voti yanuyo ikuchita county. Mwanjira ina pamene simukupanga chisankho inu amene simunapanga chisankho mukupanga kale chisankho chokuti MCP ipitirire. Mufuna ipitirire ni mmene zinthu zililimu, pangani chisankho. Mwina inu zanu zikuyenda koma kuli amene akulephera kupita kuchipatala. Kumene muliko pamene simunapanga decision kumbukirani tili ni Malawi mmodzi yekha, ndipo Malawi amene ndi Malawi amene tikuyena kumchita redeem under any circumstance. Zobera musadandaule, APM ndi anyamatake akuyesesa anzathu akwame, anzathu a polisi akuona nawo mavuto ndipo akonzekera to defend this particular vote. Chimene inu mukungoyenera kupita ndikupita kovota. Komanso mukakachoka kovota ko aliyense mene tinachitira nthawi yoyamba ija tikateteze voti yathu. Udindo oteteza voti tisaisira achipani wonka ndi tonse amene tikuvutika. Komanso immigration ndiyena amene muli maboda amene anenera maina vicha pasapezeke otuluka. Ambuye akudalitseni. Amenewa amangidwe. Ndipo boma lathu ndikutsimikizire na Malawi ngati dzulo mumwe anena kuti iyayi anthu aja anali corrupt, iyayi nepotism, president ananena kuti saachita tola letu wina aliyense amene apangeza kuba. Komanso anzathu akumpoto kota system awasazana mizire awa kuti akuti kota system anatetsa ndiyo tinatetsa ifeyo 2020 pa 27 February. Mukumbuke inu kuti ndi Malawi Congress Party inatsamusa maphunzitsi kuti azipita aliyense mu region mwakwawo. Asamatenge credit awawa iyayi. Munazunzika kopya ni Malawi Congress Party inuyo. Asabwererero nkukhala ngati ndi angelo amene wawa. Ananu analephera zambiri chifukwa cha Malawi Congress Party. A president anathetsa zimene zozo. Inu mukudziwa mmene anthu akumpoto kumene koko munavutikira. Komanso tipite kovota nthawi yoyenerera. Kalelija tinkatseka polling station 6 o'clock. Pada kali pano ikutsekedwa 4 o'clock. Ndiye tidzapite mwachangu tionetsetse tikavote mwachangu. Komanso ndikamati pali chimanga
sitikunena chimanga chiwiri, sitikunena chimanga chitatu, tikunena chimanga chinayi. Ndikafika pamene pamalawi anzanga afuna kwabwino ndinene kuti boma la Professor Arthur Peter Mutharika limene likubwerali lakonzekera ndipo laphunzira kuma mistakes anali nawo, laphunzira kuma mistakes amene apangawa, lakonzekera kugwiranso ntchito yokomera inu Amalawi. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri Dr. Ben Phiri. Pano tikupita kumapeto ndipo tikufuna tikwangule, ndipo tikati kukwangula ndiye kuti tiyamba ndi kuwapempha amene Honorable Samia Suleiman Gamundi mawu omaliza, komanso kenaka ndizabwera kwa mayi ndizabwera ndi ayamba ndi mayi Navicha, kenaka kumapeto ndizakupemphani inu bambo Suleiman kuti mumalizitse kuti Amalawi kunjaku ngati ena alipo kayika meeting ino kapena press briefing asinthe, tiye ndikapulumutseni Malawi pa 16 September. Kwa inu mayi Navicha. Zikomo kwambiri. Uthenga wanga womaliza upite kwa anthu awa anzathu ona zachitetezo mdziko awamene in uniform, ku polisi, ku army, abale anu kumuzi kundi amene tikuvutika nawo limodzi, kugona ndi njala kuchipatala kuja kulibe mankhwala. Tikudziwa ndinu anthu amene mmakonda dziko, mmalolera kulifera dziko. Nthawi imene ndi nthawi yoti mukumbukire mayitanidwe anu mosayang'anira kuopsezedwa kapena lamulo lina lake lopsinja anthu, koma mukumbukire mayitanidwe anu amene Mulungu anakuyitanani kuti inuyo mukhale asilikali a dziko, kuti muzateteza dziko, muzateteza anthu. Titetezeni nthawi ya chisankho, tetezani voti ya Malawi. Uthenga wanga kwa inu amene muli maofesi, musachite mantha kuti mwina DPP ikalowa ikhala ikuti chotsa ntchito. Munamva kale kuti adada ali ndi ana 4 mu zigawo zonse, Northern, Southern, Central and Eastern region. Adada makonda aliyese, amakonda dziko lonse. Ife amene tithane nawo ni mbavazi basi, koma inu ana athu amene muli muzintchito ochoka mu zigawo zonse, mukhala ndithu mu ntchito zanu, musaope. Inu amene mukagwira ntchito kuzachisankho, uthenga wanu ndi oti Mulungu akuyikani umeko ndi cholinga. Mukakapanga mesa apo kusokoneza chisankho cha Malawi, chilango chili pasi pompano. Mulungu akuonani, koma ndikukhulupirira mwamva kupweteka nanu. Kaya kupasani 3 miliyoni yopathumba landirani, kagwirireni Amalawi ntchito yabwino. Azimayi anzanga amene tikusowa chakudya ndi ana pa khomo, nthawi yakwana tikalawire kunja ukati chere kumasenta tikavote. Kaya umapita kuchipatala ukapita utavota, kaya umapita ku business ukapita utavota, kaya mwana ali kuthezo ukapite kuthezo kosiya chakudya utavota kale. Sapezeke kuti ndikupita kaye uko usanavote adzatseka 4 o'clock, mudzacheredwa. Kalawireni, kavoteni. Masenta ali pafupi, kukanakhala kutali tikanati nyamukani mukagonere chapafupi. Azimayi anzanga mugona ndi ana galimoto mma filling station udikira fuel, nthawi yakwana yoti tikadziphule tokha pa moto ndi voti yathu. Kwa inu nonse amene mwadusa mu nkhanza zosiyanasiyana, nthawi yakwana. Komanso ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti chisankho ichi Mulungu ali patsogolo. Ngati ena akuzinamiza kuti abera kapena asokoneza sizithekatu, anthu ali m'mapiri. Uthenga wanga omaliza, pitizani upemphera Malawi. Mipingo yonse imene mupemphera tengani mbali. Satana ndolephera kwake kupha, kuba ndi kuononga, ndipo zimene zitizimanga sizithekayi. Pa 17 mama wangati uno tizakhala malo ngati ano kuchita celebrate, kuchita congratulate adadi Professor Arthur Peter Mutharika ndi running mate wawo Dr. Jenasa. DPP ikuwina, ndibwerezeso DPP ikuwina. Mavuto amene tikuwaonawo tili nayo solution. Mwaimva manifesto yathu, ndipo adadi chimene akufuna ndi zinthu ziwiri: kuwaphula Malawi pa moto, komanso kukonza dziko la Malawi kuti likhale dziko lokoma kukhalako. Ndithokoze nonse amene
mukutionera ndi kumvera. Musamvere bodza lililonse la Kuongeresi, musamvere bodza lililonse la Chakwera. Nthawi yathera tiaperekeza akapume zikomo. Zungwambiri mai honorable Sami Suleiman Mabeto. ya zikomo kwambiri. Kumaliza kwanga ndimalize motere. Tiapemphe ameki kuti Amalawi maso ali pa inu, tikufuna mugwire ntchito yabwino, tikufuna musiye legacy yabwino, tikufuna kuti musayambise zisokonezo mdziko lathu labwinoli, koma pakutha pa zonse Amalawi tizakuyamikireni kuti mwagwira ntchito yabwino. Anzanu mbuyo mwagwirapo ntchito ngati imeneyi, pano akuyamikiridwa ndipo azayamikiridwa mpaka kalekale. Ndikunena izi chifukwa chokuti anzathu a Malawi Congress Party akuyesayesa njira zofuna kubera chisankho. Malo awiri atatu tagwira, pano zafika pokuti mpakana kuziko kwathu kuno kwabwera alendo, tikuziwa kumene kukhala anthu angati, kodi ma gadget ena amene afuna kuyuzawo alipo angati, tikuwaziwa, afuna ayuzire pati nyumbayo tikuiziwa, anthu ake ndi angati tikuwaziwa. Amaso anthu inuyo tikuze mulipo chepa, tikuziwani. Musapange zibwana zozunzisa Malawi 21 million just because inuyo mulipo kandi 9 kandi 10 kandi 11 kandi 12. Tukuziwani itu kuno bwino, tukuzisatira. So ameki mukhale serious. Akufuna achite intercept system yanu, aziwonjezeramo ka percentage mumavote awo, koma sisteka. Amalawi tukupange na shuwa, sitikugona, zonse tizibweresa poyera, tizigwira ngati kuli kuti tipiteko kumeneko tipitako, kakuli kufa tikafera kuti, koma tufuna chilungamo chichitike. Amalawi, will ya Malawi, let the will of the people decide this election. Kukwangula musamvere boza la abusa lero, tukupangani woni 92,000 nkanthu sigwira Chakwera, mene isanagwirire ya 4,000 nkanthu, mene isanagwirire ere Christmas ya bridging, iziso sizigwira. Mukati na mizerero 92,500 siti kufuna, tikufuna watu wa AIP wa 15,000. Mutuuze kuti muti pasaliti wa AIP. Ngati simukufuna kupanga program imene, tuuzeni, isiyeni. Ife kuyambira pa 17 tikuanza program yenyuwa. Koma musatinamize 92,000 nkanthu lero. Ingokhala ni peya Chakwera. Nthawi yatha. Game over. Game over indeed. This is the end of our press briefing. Amalawi tafika kumapeto. Kuyankhula kwa Suleiman akuti Achakwera kwanu kwathadi, ndipo Amalawi dziwanichi pamene tukavota pa 16 September osakalakwitsa, osachita masewera, mphechepeche mwanjovu silipitamo kawiri, osabwerezanso izi za Kuongeresi, osabwerezanso za Chakwera. Sayi, tiyeni tione mavuto athu, kuthana nawo mavuto athu ndikavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Tikuthokozeni nonse Amalawi. I should sincerely thank each and everyone, everywhere where they have joined to watch this press briefing. I know I was watching even on the Times TV. We have a lot of Malawians that have joined us. Tufuna tikuthokozeni, ena mwapita pa radio kwamvera, ena ma platform osiyana-siyana. Tufuna tikakuthokozeni chifukwa chakuti no munapeza mpata ngati umenewo kuti mumve uthenga ochokera ku chipani chanu cha Democratic Progressive Party ndi mmene chakonzera boma kuyambira pa 16 September. Komanso ino atulankhani, Mulungu akudalitseni, tikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Ulendo uwo watsalawo tiyendeni limodzi, nanunso mufuna kupulumuka. Apapa ena kuti mukalembeza bwinobwino kuopsezedwa, apapa maopsezedwa. Tikufuna zimenezo zikhale zoti mbiri yakale. Pa 16 September tiyeni tikapulumutse dziko lino.
muliso ndi responsibility yokuti tikapulumutse dziko lino. Anthu kumudziko akuvutika, anthu kumudziko akukhala ngati kunoko sikumalawi yani. Nditi ndi ntchito yoti tigwire. Ndipo amenewo ndikuthokozeni nonse tafika kumapeto. Makamaka inu abeni phiri tikuthokozeni, Bambo Sulemani tikuthokozeni, Maina Vicha tikuthokozeni. Komanso tikathokoze Professor Arthur Peter Mutharika kutilola kuti no ndikutituma kuti tikamangise press conference imene. Mulungu akudalitseni nonse zikomo kwambiri. This is the end of. If you have any questions, surely you have. This is we will see how, but this is the latitude that we are giving you to engage the party on the issues that we have raised. Specifically the issues that we have raised, we should not depart from the main issue, the issues that we have raised here. Do you have any questions? Thank you very much. You will come forward there and you first of all introduce your name and ask your question. Thank you. Do you have a separate, the same one? Okay, dzina langa ndi Innocent Mphongolo akuchokera ku Times. Poyambirira ndimangofuna kukhala clear kuti nkhani ya zomwe afuna apangira nawo sa president kuti are you against the price ya 98,000 kapena mtengo autsitsa pang'ono kapena pamene popo mwina tikhale clear kuti chenicheni chomwe chikukambidwa ndi chani. Chachiwiri mutakhala kuti mwasankhidwa pachisankho chomwe chitike next week, mwina ngati DPP mukuona kuti mtengo wabwino wa fertilizer umene amalawi akhoza zayamba kugula next week ndi kuti chifukwa kuti mvula yatsala kale pang'ono kuyamba, komanso zitachitika kuti akusankhani next week yomwe nkhani yokhudza AIP position ya DPP ndi yotani, mupitiriza AIP kapena ithetsedwa pakhala ndondomeko zotani. Ndikufunsa izi kuti mwina 4 or 5 weeks from now anthu ayamba kulandira mvula. Zikomo. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Taupitiriza ufunsa chabwino. Mati dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndi lokhudza issue ya kagulidwe ka katundu kumbali ya boma kudzera ku government to government arrangement. Ndikufuna ndimve kuchokera kwa inu mutakhala clear kuti position ya chipani chanu kumbali ya kagulidwe kudzera mu ndondomeko imeneyi, position ya chipani chanu ndi yotani, nanga atati amalawi akuvoterani wiki yamawa kapena masiku amene uchepa akubwerawa, your immediate solutions to mavuto ngati amafuta akhale otani ma solutions yake, the how part yakachitidwe ka zinthu zanu mwina amalawi mutawadziwitsa. Lomaliza ndimafuna nditamva kuchokera kwa inu ngati chipani pachisankho pamakhala zinthu ziwiri makamaka zitatu zimene zimachitika. It's either mutha kupanga voti ndikufanana na mphamvu, oro mutha kupanga voti ndikuwina amene ali ngati opponent wanu, kapena kuwina inu amene panokha mukuzikonzekeretsa motani, komanso anthu anu mukuwakonzekeretsa motani kumbali ya acceptance ya zotsatira za chisankho zomwe zingabwere. Gift Kamila PFM. Funso langa ndingofuna ndingonjeza lumwe afunsa Kasimu Aubi kuti inamva kuti mwakuma ndi amene atabwere ngati mkulu wa ICB maso ngati mlembi wamkulu wa boma mwasankhiratu maudindo kuti mulishuwa kuti pa 16 pano mukuloyeratu mboma ngati mwina kufotokozera Kasimu kuti pachisankho malire zambiri kugonja ndi zina zotero, simuona kuti mwina mwapasa overconfidence amalawi. Zina langa ndine hivi Tabitha Masiringo jaga CFC radio. Mwina funso langa lipite kwa Ben Phiri, mwaninapo mwasindikona kuti ngati apo chipani mwaphunzirapo ziwiri zitatu zimene mmakwitsa mbuyo
makamaka ndi zinthu ziti zimene mungatiunikira komanso mwina kuwadziwitsa amalawi amene akutimvera nthawi monse kutionera kuti pa mistake ake ndi atiwo makamaka. These are 4, if not 5 questions. I'll start with the first question. Can you take it? All right. Innocent, we are not against any price decrease on any commodity that will assist to alleviate hunger. What you should know, Njoguti, fertilizer is not a controlled commodity in Malawi. Prices of fertilizer are determined globally. That's why kunokuti kafuna kusisa mtengo wa fertilizer. We timakhala ndi program ngati AIP kapena ma subsidy program. Kuma sungangozuka lero munthu ndifake kuti ndi za fake. Angozipanga mwina for 1 week using fertilizer amene are intended for a program. Kumenenso kuliphwanya lamulo. Chimene tikunena ife ndicho kuti munthu sungangozuka lero nkunena kuti kuyambira lero mafuta a diesel muzigula pa mtengo uwu. Chifukwa chokuti mafuta aja they are controlled globally. So ngati mukufuna kusintha mtengo mupange program ngati mene ilili yathu ya subsidy program panopa imene amayitchula kuti AIP. Through that program government imalowesamo subsidy social responsibility yake yothandizirana Malawi kuti akhale ndi chakudya. Njala ili ku Malawi kuno ikhoza kutha 1 year kukhala ndi successful program ya subsidy 1 year kuthetsa njala zinachitikapo mbuyomo ndipo zichitikapo so ulendo uno. AIP what next? AIP chatikuyithetsa tiyithetsa tizayifufuza pano ndikunena pano tili ndi mamodo amene taphunzira naphunzira ena ku Kenya tinaphunzira ena ku Tanzania pompa pa Zambia apa kachitidwe kawo si mmene tikupangira kuno. Tikanena ya ku Kenya ikupindula kwambiri tikufuna tibwerese system ya new one imene ite pindulire mulimi weni not vendor. Target 1 year tithane ndi njala ndipo zichitika komanso sitikuchita target njala yokha because tikuziwaso kuti ma program our subsidy program can also assist to generate the much needed forex. Titakhala kuti tikuyuza so ma program wa for cash crops imene imatibweresera forex. Ndiye tikuyang'ana mbali zonse kuti kodi tichita bwanji benefit mbali ya forex mbali ya chokudya komanso mbali yokuti tisakhaliso ndi njala kusogolo tizisunga zinthu zokwanira. Yes, ngati DPP tilokonzeka kuvomera marizasi achisankho koma pokhapokha titakhutisidwa kuti chisankho chaenda mwa chilungamo chaenda mwa transparent osati izi tikumva panozi ngati chipani takhala tikudandaula kubungwe loyendesa chisankho talemberako makalata angapo ena mpaka lero sakanatiyankhe. Izi zimene zimabweresa kukayikirana izi zikumvekazi ameki sakumayankhirapo kumatipanga ashuwa asinthe mmene akupangira zinthu. Tifuna tikhale assured. Mukuziwa DPP imavomereza zinachitikapo mbuyo mo tinavomereza. Tikudandaula kwambiri awanzathu a Congress sanawinepo chisankho since 1964. Inawinatu chisankho si Malawi Congress inali tonse alliance. Amalawi samayi wale zimenezo. Congress sinawinepo ndipo sizawinapo chisankho. Anaphatikiza nzipani 8 kuti awine. Lero asamazimve ngati utanawina ndiwo ayambe kuakonzekeresa anthu awo mmene timaluzira zaka zonse ulendo uno tikuluza yambani kukonzekera
DPP machosa boma ili kunja ulendo uno tikupangaso zimenezo. Ndimalize moteromo moderator zikomwambira kukonzekera kwakonzekeretsa anthu ndikumva kuti ana awo kumeneko kumpandako achoka kale malaimu ana awo apita kale ku US athamangitsa auza kuti zipitani ku US tsogolani ndiye kuyamba ayamba kale kupakira ayamba kukonzekera ndithu kupakira timati titero kuti panalinso funso lakuti the how part on ending the fuel crisis. Honorable Ben Pili muthaso kulitenga imeneyo komanso pali lina lakuti are you sure of winning limenelonso mutha kulitenga. Kumapetopeto we have the lessons that we have learned kuti tipange bwanji ndiye kuti no pamenepo tatengani tionenso okay, the lessons learned. Yes, over to you. Ndithokoze kwambiri bwana spokesperson. Ndingonjezera kaye kuti mmene mukudziwira credibility ya chisankho is a circle. Mukudziwa nonse atolankhani, and you have not questioned until today kuti make commissioners a DPP proposed atatu onse anakanidwa. As a fourth estate, you've got a responsibility, and you needed to question kuti kodi anthu osewa ali ndi mavuto. So you tell us whether free and fair is there or not. But otherwise, all being equal, our president is a president that respects the rule of law. And mafuna so ndiyanke unso lonena kuti masankhiratu maudindo ndikhulupirira kuti m'bale wanga ndi wamkulu ndithu. Unamba waona kumzimayi woyembekezera, andi ndikufunsa kuti unamba wamuona mzimayi woyembekezera akugula matewera mwana atabadwa. Ndikukhulupirira kuti kulibe umagula matewera mzimayi ali woyembekezera, ndiye kuti pamenepo wakonzeka. DPP is not an accident waiting to happen. We are not doing try and error. We have been there before, we've been out of government, and we've been in government, and you know very well tinali opposition pobwerera what we did within a shortest period of time. Inflation inali 30% ngati pano, we brought it down to single digit. If you recall very well, izi ndizimene expertise ya DPP ilimo timadziwa. Nchifukwa chake lero ndingatokusimikizirani kuti chifukwa chokuti we are not an accident waiting to happen. All structures have been set. A president anakuza kale kuti anachita constitute a recovery committee, and the report anakuuzaniso kuti lililede linaperekedwa kale kutoko from pa 17 we are starting kuchita operate, because Malawi cannot wait any longer than pa 17 chifukwa cha mavuto amene alipo. Ndi zinthu ziti zimene taphunzirapo. Mayi ndikuuzeni olo iniyo tsitsi limene mwamangalo alipo wina kamene limanyasa koma inu simudziwa. Chinsisi chakulamula boma ndikumvetsera. Taphunzira kunena kuti tidzi makutu athuso ku ground olo tikakhala tikupanga chabwino tidzimva kuti kodi zikuti bwanji, and then respond where necessary. Number 2, ine sindinkadziwa until recently kuti anthu akaika number plate ija ulembedwa kuti ana adadi yena zimapweteka kwambiri osati masewera. That is history. You will not see again number plate yolembedwa ana adadi as we go, because that was concluded as executive arrogance, and that is history. It's not coming back again. Taphunziranso in our interaction with our colleagues, particularly from the north, kuti we have done very well by appointing senior government officials, for example cabinet ministers. Mukukumbukira kuti tinali ndi army commander from the north. Mukumbukira tinali ndi speaker from the north. Mukumbukira tinali ndi chief justice from the north. Out of the arms of government, President Peter Mutharika, professor, anali wakuno. Ina also were from there. And to us, we thought we are taking care of issues. Koma titapita ground anatuza kuti yayi
pasamakhale pamwamba pokhapo because ukusizimayenda bwinobwino mukamalowa kumusiku ndi ana omwewa zizisatidwa padakali pano. One of the things zimene the incoming chief secretary is working on is to look at kodi mapositions alipo motani using merit madera onse apambane ndipo apeze nawo. So if you ask me, I will tell you those are some of the lessons that we've learned, and we've put up structures to make sure we do better. Thank you. Mwana mabasa zinaso na bado. Makula matewera koma zina patikira nani. Zikomo. Panali ndafuse mai na vicha ndizanka kumapeto. Pani patsalepo ndizanka ineyo. Okay, ine ndi yesera kuyankhako funso limene lachoka ku CC radio atifunsa kuti taphunzira chani mu nthawi imeneyi. Tizonadi feyo have learned a lot of things. Taphunzira kunena kuti amalawi akamachita feel pain amalawi amachita feel pain pamene ma expectations awo sakukwaniritsidwa amamva ululu kwambiri. Taphunzira chimenecho amalawi amafuna kumvetseredwa akamadandaula kuti chakuti sichili bwino amafuna kumvetseredwa msanga. Chimenecho taphunzirapo ndithu. Komanso taphunzira kuti amalawi amadana ndi corruption ndipo we are going to do better. Sitilola ziphuphu ndikatangale kuti zimene nthenje mdziko mwathu. Mukayenda pena paliponse anthu aonera kuti a DPP muli ndi manifesto yabwino, koma kodi awa akhala kale m'maofesi amene anazolowera katangale pochita procure katundu wa boma, katangale kuti mwina munthu apeze contract, katangale kuti zonsezo taphunzira kuti zimapweteka mitima ya Malawi. Ndipo ifeyo tikayesetsa kuti boma lathu likagwire ntchito moyika zinthu poyera komanso mosayang'anira chigawo chimene akuchokera. Tamva kupweteka 2020 Central Region itatuukira kulephera kuyenda munthu utavala nsalu ya DPP kudusa mu Lilongwe kumafuna kuphedwa chifukwa choti wavala nsalu ya DPP. Lero tikamadusa mu Lilongwe, kulilongwe sopano ndi kwathu home of DPP, kuchita ukoma kungoyamba uyenda kaya uyenda pansi boma ilo paliponse. Zimene zizatiphunzitsa kanthu kuti mwina sitimachita bwino. Ndiye chifukwa cha chimenechi ife tikaonjezera zabwino zimene tinayamba kale, koma mukudziwa DPP chifukwa cha kanthu akuifuna kuti ibwerere chifukwa imachita bwino, imagawa zinthu ponse, imayesetsa kumbali yake. Ndipo tipitiriza kuchita bwino pamodzi ndi president wathu amene amakonda aliyense mopanda tsankho. Amatinena kuti ifeyo timachita promote tribalism, koma sizoona kuti muyang'ane cabinet yathu inali ndi nduna zochoka muzigawo zonse, kuchita compare ndi cabinet ya anzathu alerowa nduna zonse zachoka maboma awiri atatu pomwepo Lilongwe Dowa kungozungulira pomwe ife tinali ndi nduna kuchoka kumpoto, nduna zikulu maudindo akulu amene anena kala anzanga, mipando ikulu imene machoka muzigawo zonse, koma anzathu awa wasichonjo kuno kumwera mungatiwerengere kuti kuli nduna zingati zongopakidwaso pakamwa, si ndunaso zoti kuwerengeredwa ayi chipongwe chenicheni. Ndezonsezo zatiphunzitsa kuti pamene anzathu alephera apa ifeyo pamene tikachite improve kwambiri, chifukwa sumabwereza mistake imene anzako ayipanga kale. Ndi awo alephera kudyetsa anthu, ife tikadyetsa anthu. Awo alephera kupanga passport yabwino, ife tikubwera ndi passport yoti ilemekezedwe dziko lonse lapansi. Awo alephera kusamala okalamba powanamiza 15,000 pamwezi, ife tikubweresa program through Ministry of Gender imene imasamala ma elderly people. Awo alephera kusamala anthu odwala mchipatala, alephera kuchita provide
zinthu zofunikira kwa anthu odwala ndi ena ovutika. Ife tikukasintha zimenezo, tikubwesa mankhwala, tikubwesa ma beddings abwino, zipatala zathu maintenance yabwino, kumanga ma health center m'midzi monga tanenera manifesto. Zambiri zimene awa alephera ndi lesson ya ifeyo, chifukwa sitingabwereze mamuna anzako sangabwere pakomo kulephera kumanga chimbudzi, nde iwenso ukwatire mkazi yemweyo usamanga so toilet kumakalowa toilet yapo ngozi mutu wako sukugwira. First thing ukafika wena umange toilet kuti usiyane ndi abambo acho kaja. Nde ife zonse zimene alephera awawa ndimene ikakhale mphamvu yathu, ndimene ikakhale chimwemwe cha Amalawi, ndimene ikakhale chitonthozo cha Amalawi. Amalawi mitima yawo ikachira chifukwa zonse zalephereka ndi zimene ife tukazikonza. Thank you very much. Tithokoze tsopano tikufika kumapeto. Ena munafunsa kuti how confident are you? Are you really confident of winning? Yes, we are winning. We are winning because Malawians are tired of the continued suffering. Amalawi atopa ndi mavuto. Sitikukhulupirira kuti kuli Malawi wina aliyense amene akuti njala imene ipitirire ayi. Kulibe. Sitikukhulupirira kuti kuli Malawi ndi mmodzi yemwe amene akuti ulova umenewo achinyamata iwo tipitirire beni mala Congress Party. Kulibe. Lokota tipatsa ma 5,000. Lokota tiveka ma t-shirt. Kulibe. Tilandira 5,000. T-shirt tivala. Koma pa 16 September tukapanga zatsogolo lathu. Chifukwa chake tikuwafunsa anthu onse, tikukumemeza anthu onse kumene muliko, kapangeni zatsogolo. Muyang'ane pa nyumba pano, taonani akazi anu, taonani amuna anu, taonani ana anu, taonani makolo anu. Kodi responsibility muli nayoyi 5 years mukwanitsa ndi boma lake iliro. Tikhalira kumangopempha kudikira ndalama ya 5,000 yochoka kwacha kwe, kapena t-shirt yochoka kwacha kwe. Tikufuna tilime fertilizer apezeke, osatongopezeka pa 2 weeks poka. Ati campaign iyi ndi political, timanena kuti political handout, kungopereka chifukwa choti afuna mavoti, kuchoka pamenepo mavuto okhauka. 5 years ndetu ife tili confident kuti tikawina chifukwa choti Amalawi akuti tikawine. Osati ife pa ife tokha, ife tikudzipereka ku mtundu wa Malawi ngati nsembe, kudzipereka ngati nsembe kuti tikapulumutse mavuto Amalawi mavuto amene. Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Jenny Ansa akudzipereka ku mtundu wa Malawi ngati nsembe. Alibe pa iwo okha, ali ndi kuthekera kuna kulikonse loko atangokhala ku nyumba, loko atati adzipanga zawo, koma adzipereka ku mtundu wa Malawi. Atapanga zawo, they are already accomplished. Ndi anthu oti anagwira ntchito zawo, ndipo pati akufuna kuwapulumutsa mu mtundu wa Malawi, ndipo akudzipereka. Timafuna tipemphe kumapeto Amalawi nonse, mwamva asakunamizeni achakwera. Palibe akunamizeni, kaya mumba asakunamizeni. Mukaona akamati akumakwera malole aja kuchilotenga, mamisonkhano seija amachita kutenga anthu. Watenga kuchoka kwina kwake kubwera nawo malole. Malole ake ndi omweomwewo, amati akachoka pano ulendo pita nawo kumakucha. Malole omwewo kuwatenga amayenda malole momwemo. Akatero anyamatawo ndi amajudula ano mapictures aja. Inuyo amedia mukudziwa zimenezo. Umapezeka anthu ena ake ayang'ana mbali yawo, ena ayang'ana mbali yawo, ena avala zosiyana, ena akukwiya, ena akusangalala, ena nkhope ya mwana upeza kuti ngati maluwa. Chifukwa chani? Akuti kunamiza disinformation, kunamiza Amalawi adzinena kuti ali ndi anthu, komatu pa ground alipo 70 imene atulukayi 31% yawo ija sungawine chisankho. 6% yawena waja sangawine chisankho. Wose aja afuna chani? Afuna kuti Amalawi mudzizunzika. Tiye tikavotereni Professor Arthur Peter Mutharika, tiye tikavotereni Dr. Jenny Ansa, komanso tikavotere DPP ndi ma alliance partners onse afford. Tiye tikavotereni. Ndi mawu amenewo ndikuthokozeni. Konse kumene tayimika ma MP a DPP kavotereni, konse kumene tayimika ma MP a afford kavotereni, konse kumene tayimika ma MP a ma alliance partners kavotereni. Tikuti pa 16 September tipulumutse moyo wa Malawi. Ndi mawu amenewo ndikuthokozeni nonse. Tafika kumapeto, mafunso asitifunsa soena. Zikomo kwambiri. Kapena ndakuphera nufulu? Ayi, zikomo kwambiri. Tathokoza. Mulungu akudalitseni, Mulungu adalitse Malawi. Tiyeni tigwire ntchito limodzi kufika pa 16 September. Zikomo kwambiri. Viewership ya nyamata. Yes, 15. Unaona? Sima panga moni.
10,000. Yes, Thank you are. you. Congrats to you too. Hey,